Leto je idealno godišnje doba kada se ispija mnogo piva. Pivo je uz vino, ako se naravno konzumira u ograničenim količinama, jako hranljivo i benefitno za naše telo i organizam u celini. Isto tako i naše biljke u bašti obožavaju pivo jer sadrži bakterije iz kvasca, kalijum, kalcijum, magnezijum i fosfor. Ovi nutritijenti ozbiljno pomažu razvoju i rastu biljaka, pogotovo što se nekako uvek desi da nakon dobre pijanke uvek ostane dosta piva, koje inače prosipamo kako bi oprali čaše ili odložili staklenu ambalažu. Ako imate bašte, to više nemojte raditi, već sipajte to pivo u kantu i dodajte vode u odnosu 1:5. Odnos toga koliko vode i piva treba promešati za zalivanje biljaka zavisit će od dužine stajanja piva na otvorenom. Ako je pivo duže stajalo, treba ga rastvoriti sa manje vode. Pored toga što pivo možete koristiti za navodnjavanje posrnulih biljaka, pogotovo u sušnim periodima, ono se može koristiti i za kompost, ukoliko se usput bavite pravljenjem svog komposta. Kvasac, azot i amonijak iz piva neverovatno ubrzavaju proces kuvanja komposta i njegove prerade u iskoristljivu materiju za naše biljke. Ono što je također važno je i pozamašna količina magnezijuma koje pivo sadrži, a koje biljke bukvalno obožavaju, pogotovo one gladne hranljivih materija poput paradajza i krompira. Pored svojih hranljivosti za biljke, pivo je odličan borac i protiv puževa štetočina koji su u stanju da desetkuju prinos. Međutim, kada puževi krenu na našu biljku natopljenu alkoholom iz piva, oni se jednostavno udave u njemu. Komercijalno slabije pivo sadrži tačno dovoljan procenat alkohola koji neće oštetiti biljke, a pružit im odličnu zaštitu. Voćne mušice mogu postati veliki problem ako uzgajate bobičasto voće ili imate kompost. Kako biste se rešili voćnih mušica, napravite jednostavnu zamku za njih. Stavite staro pivo u staklenu posudu i dodajte nekoliko kapi deterdženta za suđe, to će ih privući i oni će pasti u posudu i utopiti se. Kako se pivo može koristiti za privlačenje štetnika u zamku, može se koristiti za privlačenje vrednih oprašivača. Za privlačenje leptira također možete koristiti pivo. Stavite 5 prezrelih banana, 1 šoljicu smeđeg šećera, 1 do 2 šoljice piva, znječite banane i sve zajedno pomešajte u gustu pastu. Ostavite ovo na nekom mestu iznad zemlje kako biste izbjegli privlačenje štetočina. Pivo možete privući i pčele koji su jako korisne. Svi znamo koliko pčele vole pivo, ali pazite da ih ne udavite. Uzmite plići tanjir i u njega stavite kamenčiće, a onda sve to prelite pivom. Na taj način pčele će uživati u pivu, a neće se utopiti. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro. Ostavite komentar, jako bih volio da čujem vaše mišljenje na ovu ili slične teme. Pozdrav!